Two people dem, dem don die for inside accident wey happen for on top we national road number 3, as wey tori enter for we ear. So so for tori for this afternoon, we go take wuna enter for Second Region for gendarme dem office for Douala here, wey dem sef sef dem don show we some boy wey e go dig e grandpapa e bone, e grandpapa and e grandmami e bone dem wey dem don die. Na for side for Koutaba wey this one e pass, and na so too we go talk chapter for thief, as wey dey show we another man, another boy wey e own e sabi na as for thief motor dem, country people dem, as wey tori enter for we ear. So so for tori for this afternoon, we go take wuna, we go for place wey dem call am say Koutaba. Na for West Region for dey. Place wey aeroplane dem dey land, wey dem call am say airport, e don turn na place wey people dem, dem dey use am for dry their cassava, dem dey use am to dry their kumkum and even clothes. Sabi sef say the airport place wey aeroplane dey land, na grass e don comot for dey. Part 1 and 2 for that tori, we go talk am this afternoon. Sabi sef say this pikin dem wey dem die after wey dem chop potato for inside Kusala 2 quarter for Kumba. The tori e dey so so continue for happen. According to last tori wey we hear, dem say the big sister wey dem call am say Achamo Blessing, dem don come comot yi for hospital. E mean say yi condition e don be correct, as wey tori dey enter for inside we ear. We go take wuna too, we enter for Bamenda. We be talk for wuna for morning time say another bomb e chakara for Bamenda for 20 minutes past 6. We be dey for place wey that bomb e chakara. No person e no be die, as wey we be talk for wuna, no person no get cut. But na wetin the bomb leave am for back, wuna go see am this afternoon, as wey we sef sef we be dey for place wey the bomb e chakara. Corona, we go talk, and if time e left we, newspaper, we go enter for inside. Big pa talk for this afternoon, e dey talk for we say no be na for seka say two people dem dey sleep on top the same mat, na yi wey e make am say dem go dream na the same dream. Dem say no be na for seka say two people dem dey sleep on top the same mat, na yi wey e mean say dem must to dream the same dream. Big pa talk e comot na for Sango Abong Ezekiel. E be na pastor inside Presbyterian Church, Mutengene, Tiko Subdivision, Fako Division, Southwest Region, Cameroon. We dey turn back small time. Salute wuna plenty for outside dey, country people dem. Sabi say as wey time dey go, as wey time dey go, na so too tori dem, thing dem dey pass. And we sef sef, we dey run for back that tori for say make wuna sef sef wuna dey for house, make wuna sabi thing wey dey happen and wetin wey dey pass inside we country. The one wey we catch am, na so we dey show am too for wuna. One dem wey we no catch am, after we must to so so make wuna for sabi say na thing this wey e don pass, country people dem. Just now, chapter 1, we go take wuna enter for accident. Na on top we national road number 3, as wey e dey go for side for Boumnyebel, as wey tori enter for we ear wey another accident sef sef e pass. Na this motor sef sef wey e tanap for far way, as wey you dey see am. Na the motor, as wey tori enter for we ear, e make accident. Two small motor, some one motor plus other big one wey dey make accident for place wey dem call am say Boumnyebel, just for corner side wey dey go for Pouma, as wey the tori enter for we ear. So this accident, as wuna see am, na the motor that wey e throway for ground for that side so wey accident e pass. And inside this accident, dem dey try for talk say motor e be dey run come with plenty speed before e meet up face to face with okada. And as wey e meet up face to face with okada, one time, one time for national road number 5, sorry, national road number 5 for side for Nkongsamba wey we sabi wey this accident e pass, as wey tori enter for we ear. And just for sabi, two people dem dey die direct on top this accident, country people dem, as wey tori enter for we ear. Na the man that wey na yi woman sef sef e be dey concerned for this accident wey e happen. Na so too army rescue people dem, dem be dey dey. Die body dem, na dem too that wey dem comot am inside that chapter, As wey the tori enter for we ear, e be na big big cry die, and big big cry wey na the man sef sef that wey yi woman e be dey for inside. And the man e be talk say e be just comot for talk with yi woman. E say make e go barber yi head, e go comot bear bear for yi chin. E only wan comot, e di hear na say motor e don move yi woman for game on top okada. So na the two people dem that wey dem die, as wey army rescue people dem sef sef dem comot, dem come for come see as wey dem go comot that die body dem. Na for on top we national road wey this one e pass, and na yesterday evening time as wey place wan start dark wey this accident e pass, as wey tori enter for inside we ear. Na the motor sef sef that now wey wuna dey see am. See as wey the motor e door e chakara, e fall for down, and even the okada wey wuna go see am small time dey for down. Na the motor this wey e make that accident. Dem dey talk say na overspeed. See as wey okada sef sef e chakara, no part for okada sef, man no be fit for see am after wey e make that accident. Na just for tell we say the accident be serious. Motor e iron for tyre e comot too for outside, and just now two people dem na their head dey go inside this accident wey pass yesterday so so for inside we country. Blame overspeed, as so we hear, wey e make this accident e pass. For number 2 region, gendarmerie office, we don enter just now for talk as wey some paddy man na e be that. Dem dey call yi na Kuafo Kum, as wey e go show yi name small time. Na yi sef sef wey e dey so, e take yi time. That cabin na yi that, Wafo Kwam Cedric Cabin, 24 years pikin, na yi wey tori enter for we ear. Na yi sef sef e wake up, e go dig yi papa, yi mami, you understand? Big papa and big mami wey dem don die, dem bury am. E go dig their bone dem wey dem don rotten. Instead for yi for leave yi big papa for sleep in peace, e go dig the grave. Man na di make we enter for side wey e get for comot that bone dem for inside the pocket, inside that bag, so that we try for show the bone dem. The one na so so yi one, na the big boy that wey na e be dey hand, e get hand inside this chapter. So na we just dey talk the tori for talk say wetin, that dem catch yi wey e go dig na e big papa and e big mami. We fit talk say great grandfather. Man na di, you dey confuse me on top this palava. Maybe you show we the bone dem wey don dig am. Na different tori that wey you dey show am just now. Make we try for enter for the tori as wey e dey for on top we control, as wey we see am. We dey try for talk thing dem for this side. We just try for follow up as wey the thing dey pass on top this thing wey happen for inside place wey dem call am Second Region Gendarmerie dem office. Na the bag be that wey e dey so. This boy e go take yi time for comot all the bone dem. Na e great grandpapa and e great grandmami e bone dem, for seka say na mami wey e born yi, e own mami dem sef sef and papa wey dem don die, wey e go dig the bone dem. Na for that side for West Region, country people, wey this one e happen, and dem be don promise this boy say dem go pay yi 1 million, if we no make mistake, for that bone dem. So e go comot the bone dem for e great grandmami and e great grandpapa for that side so for Koutaba. And e dey so wey e mami sef sef don dey talk say the boy e dey trong head plenty plenty. E no be sabi say e go last end na for the level wey e go go comot na bone dem for e great grandpapa and e great grandmami for that side so wey dem dey call am say Koutaba. But as wey e enter Douala, na so too one time one time dem catch am. And as well how dem manage catch am, wuna sabi say people dem wey dem dey fight against the trong trong thief people dem, na dem sef sef wey dem dey for on top this idea. So you see mami and papa their head wey dem don already old inside ground, na yi wey e comot for go dig am. Sotey e comot am only for seka palava for money, as wey tori enter for inside we ear. So e dem don put yi hand, and e mami sef sef e be come for the place, e come confirm say e dey so, this e pikin only trong head wey e trong head, e no be sabi say e go last carry yi sotey langa for money e go make am make e go comot bone dem for e great grandmami and e great grandpapa wey dem don die for inside Koutaba. So e hand just now, as wuna sabi, when the kind thing dey happen, dem dey send am one time for courthouse. From courthouse, dem go sabi whether dem go send am for inside ngata. So Wafo Kwam Cedric, na yi be that, Gabin, 24 years, na yi do that wowo thing for inside place wey dem call am say Koutaba. Now, another boy wey dem be show we for that Second Region gendarme office today, na boy wey e own, e sabi na for thief motor. Yes, e own, e get masters or PhD. Dem dey call yi na Doctor Thief Motor. Any name wey dem give am, you add doctor for dey. Na him be that. Mua David Itu alias Ben, 40 years. E own, if e come for corner your motor, start cry for seka say e sabi all kind of style dem. And when e come thief, that gun e dey ever use am for people dem wey e dey thief motor if dem wan truncate. So Dr. Mua David Inch alias Den, as wuna don see am, Ben, na yi wey e dey so, e own work na for dey thief motor, and dem meet up yi with that auto country fashion pistol wey dem don fix am, wey e dey use am for make open eye for people dem before e thief motor dem for dem. Just now, make we see the motor dem, the different different motor dem wey gendarme people dem catch am after wey dem catch Mua. Na one of the motor this, one Toyota Avensis wey dem catch am. No be na only the motor this, na just one. Na one of the motor this wey e thief am, wey after investigate wey gendarme dem sef sef dey make am, last last e come talk yi true. Then dem show the Toyota Avensis wey wuna dey see am so, wey e don thief am. So you wey your own motor be lost, your Toyota Avensis be lost, and you mark the colour and you fit identify, just go for gendarme, Second Region gendarme office for go ask question. No be na only this Toyota Avensis wey this paddy man dem catch am. Na another motor this wey na so so yi e thief am, wey dem catch am with yi, as wey dem be show yi this afternoon for that side for number 2 region, Southwest 308 AKA or AK, as wey you see am. If you sabi person wey get this matricule number or this number plate, just talk for yi say you don see the motor for Tori House. Make e go for Second Region, na Fort, na the mark for motor na Fort. So you fit go ask, answer question for gendarme dem, then dem go give you your motor. So na the other motor this wey e dey so dem catch am from that man wey e dey so e be specialist for thief motor dem, as wey tori e dey enter am inside we ear. We go take wuna just now, we go for Koutaba. We don talk say na part 1 for this chapter. Na place this wey aeroplane e get for dey land. But just now, the man wey dey look all the place, e don talk say ngomna e don abandon. Grass e dey grow for place wey aeroplane get for come waka pass. If grass enter for tyre for aeroplane, we go hear na different tori just now. See even the place wey na light dem dey use for be, na water e dey dey. Sabi say na underground light wey e dey be dey, but now so the thing don also tey na water dey dey. Even the coal tar sef, place wey aeroplane dey land, e dey so, e no even first smooth. Then the kind of bush wey e dey for corner the road na lock mop. If you put your trap for dey, country people, if you put trap, you must to catch ground beef. Wuna see am no? The place normal normal na light e get for dey shine for under, but now na water e don flop for dey. So the people dem wey dem dey look out Koutaba Airport, dem dey talk say make ngomna e try for member say the airport too e dey help, say make dem no abandon am inside bush. Na for dey wey people dem just now dem dey go put their trap, dem catch am ground beef, dem catch other beef dem for inside bush. For seka say airport e don turn turn be na place wey grass, bush e don cover all place. So the people dem, dem dey beg na beg say as wey ngomna dey check, sabi say normal normal the airport too e go help if big big ndamba get for pass inside we country. Aeroplane dem go surely land for dey, wey if the aeroplane dem dey land with the kind of wowo wowo road plus bush wey don cover the whole place, e go cause confusion. Make wuna no talk say wuna no sabi. We don go find am for wuna. We dey help wuna for talk for wuna say work e dey for Koutaba Airport. Make wuna no abandon. Chapter 2 for this story just now, wuna sabi say aeroplane dem, dem no dey come all time. So people dem dey dry their cassava for make their kumkum for dey. Na im that, wuna don see am no? Cassava o, dem dry am. Corn o, dem dry am. Even that one wey dem don grind am, dem dry am. Even people dem dey wash their clothes for their house, dem come dry am. Na for place wey aeroplane get for waka. Na for tell we say true true, dem don abandon. Egusi, dem dry na for place wey aeroplane be get for waka pass. So na im wey we dey try for talk say true true, this thing wey dem call am say airport for Koutaba, dem don abandon. Better na the one sef, some man go ask you say, "Show me airport for Tiko, how the one for Tiko dey?" You go start talk, you go start make, better na Koutaba airport wey we dey even see coal tar sef. But even na so we dey see coal tar, e don abandon. If true true airport for dey waka, if all thing dey waka fine, we no for dey see egusi wey dem dey dry am for dey. We We no go see cassava for kumkum wey dem dey dry am for dey. People dem no go wash clothes for their house, dem left their rope, dem come dry clothes na for on top road wey aeroplane be get for pass, if aeroplane be dey even land for dey plenty plenty time. Corn o, dem dey dry am. So na just for talk make governor too e look on top this palava for this airport for inside Koutaba. Part 2, part 1 we don talk, we go turn back again for dey with the other image wey we don cut am keep am for now. Tomorrow. Now we enter back for inside Kumba, country people dem. We don talk say this thing wey happen for Kusala 2 Quarters, e dey so so make confusion, e dey so so continue for vex people dem inside Kusala 2 for Kumba 2 subdivision, Meme Division for Southwest Region. Sabi say e be pass on a Tuesday wey three pikin dem dey chop Irish potato, turning Irish potato, as wey tori enter for we ear. Papa for pikin e don go bush, mami e no be dey house, na big mami sef sef be dey house. Instead for say make dem carry the pikin dem run go for hospital, dem say no, pastor go pray say the thing wey happen no be na normal thing. Pastor dey pray, abababa, say Jesus, put me inside your spirit, make I waka enter for pikin dem, wake up am. Only prayer wey e dey prayer, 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 all people dem dey hala, "Amen, amen, amen." Last last, dem say one pikin e shake yi skin, e give hope for pastor say no, if dem continue for pray, thing dem go change. Carry the pikin dem run go for church instead for take am go hospital. Last last, the two pikin dem we dey hear, Achamo Perry and Achamo Junior, all dem two dem die as wey dem be dey continue for prayer for dem for church house, wey dem no even take dem go for hospital. The big one wey dem call am say Blessing, as wey sense e be enter their head, dem carry am go hospital. We hear say medicine e be pass for yi skin. Make we see the chop wey this pikin dem chop. If Mali sef sef see the chop, I say if Mali see am, langa go do yi. Ma Nadine, you see the chop, langa go do you. Na the chop that. Na chop that wey the pikin dem chop am, wey dem dey talk say something be dey or something no dey, no person no sabi. Na the pot chop that, Irish potato turning one wey the pikin dem chop, wey e cause confusion for their system. So just now we dey hear say investigate dey happen. We don even try for talk with the doctor wey be look out the big one for hospital. E say until big man for hospital give authorize say make e talk, e no go tell we no nothing. But make wuna sabi say na this Irish potato wey the pikin dem chop am, wey after that one e start react on top their skin for some kind of wowo wowo style dem, as wey tori e enter for inside we ear. And na so we talk for now, the big sister, the big pikin inside the three, Ashamo Blessing, na e be that. The last story wey we get am for Kumba this morning time, e dey tell we say dem don comot with yi for hospital, and as wey we dey hear say the doctor dem work for yi skin quick quick, so anything wey be dey inside the chop, e no be fit for attack yi. So dem don already comot Ashamo Blessing for hospital wey e never die. So thank God say at least one pikin e dey for up, and maybe e go fit for tell we true true wetin wey e pass with e small dem for that side so for Kumba, maybe after wey e skin e go don tanap fine. So Blessing na the only person for now wey we talk say we dey hear say dem don comot yi for hospital and e dey fine, as wey tori e dey enter for inside we ear for side for Kusala, Kumba. We go take wuna now talk, sabi say sick people dem too wey dem get this kidney problem, dem dey dem plenty, and even palava for heart. So and the kind of people dem, dem get for chop some kind of chop dem wey e dey so e go fit for their skin. So dem be dey train dem and talk for dem wetin wey dem get for do. So people dem sef for that side for Buea, for Iya, dem sef sef dey take time for teach these people dem and for give dem the kind of diet. Sabi say no be na any kind of chop person wey e get sick for kidney dey take am, and even one dem for diabetes. So e be be na small training wey Iya people dem dey try for look out these people dem and teach dem say na so the kind of chop wey you get for chop, no chop the kind of thing. Sabi say automatic, if you get diabetes, you no get for chop some kind of chop. If you get kidney sick, you no get for chop some kind of chop. So na support wey dey give am for plenty of these people dem wey dey get that kind of sick dem for that side so for Buea. Make we hear wetin wey the people dem sef sef dem talk after all thing wey happen. For our patient dem wey dey dey with we, we dey ever encourage dem make dem come for here, come do test with we for this foundation, because test dem wey we dey do am for here, e be half off. And as we know, diabetes especially na thing wey e get complication dem, and the test dem wey we dey do am, e dey help we for make sure say these complications dem we fit easily assess am. E just start last year, but na im be say e dey grow small small. Anything when e start small, e dey go bigger and bigger. So I pray say God wey e dey direct yi, e dey guide yi, dey bless yi, go continue for make this place dey grow from strength to strength, so that e help many other people and make no woman no fear for help or anybody. Anybody fit help another one. Plenty people, like people dem meet for church, dem say person need kidney or any transplant. People wey dem be willing, dem dey accept am and dem dey do am wey dem no know the person. On how to take care of their kidney and the chop dem wey dem get for chop am, because dem no chop na any kind chop. You need for educate dem on the type of chop dem wey dem get for chop am. Advice be say you as a mother, that connection between you and your pikin, mami go always feel for pikin. So make dem have that motherly love for donate their kidney for their pikin. Na chapter for skin, and e dey important too for sabi say if you no chop some kind of chop for time wey you get for chop too, we wey get diabetes and other sick dem, e go worry you. Now so we go take wuna go for Bamenda. Na for that side so for inside Aziri wey this bomb e hala this morning time for around 20 minutes past 6. Na for here wey police people dem dey ever shidon for make control. Na for the place this wey the bomb e hala this early morning time. Maybe the bomb be the target. Na police people dem dey ever be for this control. But the time wey the bomb hala, dem talk say no policeman never come. So the effect for the bomb, e don cut cable. E mean say the high tension cable wey dey give light for some place dem like Aziri and Travellers, dem no get light. You dey see am, you dey see that small small iron dem. Na the thing that wey the bomb e take explode this early morning time inside Bamenda, but no person e no get cut, according to tori wey e enter for we ear, and no person e no die. But na for the place wey police dem dey ever shidon for make control for side for Aziri this morning time wey that bomb e hala for 20 minutes past 6. E cut cut rope for current, and as wey tori dey enter we ear, part for Aziri sotey e reach for Travellers, since dem no get light after the bomb wey chakara for dey. So thank God no person no be die and no person e no get cut. The bomb e hala before police people dem, dem be wan come for that their control place this morning time. We go take wuna go for different chapter just now, and na the palava for corona. As of number wey we get am on a Tuesday, dem dey tell we say na 16,495,309 people dem wey dem get the sick inside the whole world. We get 9,590,929 people dem wey dem don well already for the whole world, and people dem dem don die for sika corona, 654,327 people dem wey dem don die for sika corona. Na number dem wey we get for number 28 day inside this moon wey e be dey na Tuesday. For Cameroon, Minister for Sick People, Dr. Manaouda Malachie, e be don promise, and true true, e don start do the work. Make we take wuna go for Mokolo Market for inside Yaoundé. Sensitize for corona dey happen and njo test for corona e dey pass. Dem dey talk say this result for the test e dey comot after 15 minutes, and dem go send you na SMS for your telephone for talk say whether you get the sick or you no get the sick. And na four doctor dem dey dey wey dem dey look out all the thing dem. Sabi say minister e be don talk and dem don already start am for Mokolo. People dem sef sef for Douala dem dey wait, one dem wey dem dey for Maroua too dem dey wait, one dem for Bamenda dem dey wait, one for Bafoussam too dem dey wait for say make this sensitize e meet up people dem right for inside market. But already na for Yaoundé, for inside Mokolo Market wey this sensitize and njo testing e pass, e start on Tuesday. And na so we don talk, immediately wey dem do the test for you, after 15 minutes dem go send you SMS say you get koro or you no get corona. Na so the thing e dey work as wey dem talk for we. South Africa on Tuesday, dem be get 7,232 new case dem for corona sick people dem. Doctor dem for South Africa, dem don already check 2,830,635 people dem. 459,761 people dem don get the sick. 287,313 people dem don well and 7,257 people dem, dem don already die for seka corona inside South Africa. As we get am on Tuesday inside Ivory Coast, number wey dem give we for number 28 day, dem talk say 58 new case dem for corona sick people dem na yi wey dem get am. Na the lowest for some time now wey Ivory Coast e dey get. And inside the same day, 176 people dem well, two people dem die, 5,078 people dem, the sick dey for their skin proper proper. Total number for sick people for corona for Ivory Coast, 15,713. Number wey dem don well, 10,537. One dem wey dem don die for seka corona for Ivory Coast, 98. As we get am on Tuesday inside another West African country wey enter for dey, na Ghana, country people dem, for place wey dem call am say Ghana. As of Tuesday, according to number dem wey we get am, 3,655 na the number that for people dem wey the corona sick dey for their skin in the proper. But the new case wey dem get na 655 people dem, and sabi say Ghana e get 29,801 people dem wey dem don already well sotey dem turn back for house. 168 people dem don die and 33,624 people dem don already get the sick since wey e enter for inside Ghana. We go finish for Buhari e own country, country people dem. Inside Buhari e own country, dem dey tell we say for Tuesday wey we comot for here, na 624 new case for corona sick people dem wey dem be get am. E bring total 41,804 since wey the sick enter for Buhari country. 18,764 na people dem wey dem don well comot back for on top sick bed. 868 people dem, dem don already die for Buhari country for seka palava corona. And wowo tori wey dey enter we ear for Zimbabwe, tori for outside country just now, na for talk say this man, dem dey talk say Perence Shiri, wey na yi be e hand e be dey, wey dey make coup d'état for comot big man Robert Mugabe on top chair like president for Zimbabwe. Perence Shiri, e don die, according to tori wey dey enter for we ear just now. And Perence Shiri, e die this afternoon as we dey enter for here. Plenty people dem go member yi for the hand wey be get before dem comot Robert Mugabe on top chair for 2007 for that side so for inside Zimbabwe like a president. Sabi say Robert Mugabe, e be don sidon for chair for plenty plenty time. That time, Perence Shiri, e be dey too na one big army man wey e sef sef e be get e own sense. Na yi e helep before dem comot Robert Mugabe for chair. But just now, e sef sef e don die, and e die after small sick, as wey tori enter for we ear. So Zimbabwe people dem, dem get big big cry die, according to tori wey dey enter for we ear, and we sabi say big cry die, e no dey ever be na one wey dem dey joke. So big mourning e go dey for inside Zimbabwe as wey Perence Shiri e die this afternoon. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem, wey we be fit for put we hand dem on top. If we no sabi, maybe man na DPL we. If newspaper dem dey dey, we fit take am, but no be so, we go surely turn back on top this chapter for newspaper only tomorrow for morning time wey we go turn back. So sabi say tori e don finish for this level, country people dem. We wan say big thank you for all wuna for outside dey, and people dem dey be dey for backside for see say make tori happen fine. We get Malice, na yi dey make I dey look me for Facebook Live. After, if you look me too for YouTube, and you too, Francis Boyo, na yi dey make I dey get my voice for outside. And Nadine too, e be dey put image as I dey talk. And François Dikume or Francis Dikume, na yi be helep for put camera for my face this morning time. We go meet up for 8 o'clock Thursday, if Papa God helep. Wuna hold am tight for outside.